Parfois, on ne sait vraiment plus du tout où l'on est. Plus du tout, plus du particulier non plus. On peut espérer que la lumière se fasse. Lumière, ma lumière à la fois chair et sève. Mais non. Non, rien n'y fait. On est comme le solitaire de Paul Valéry, dans sa presque toute dernière œuvre. On appelle la lumière, mais la lumière n'y fait pas grand-chose. Elle n'éclaire qu'un labyrinthe de vide. En sérieux, c'est un labyrinthe ici. C'est un labyrinthe ici. Et les travaux de partout. Des fois, on se demande ce qu'on fout quelque part. Eh oui, surtout qu'il pleut. Oh, lumière, ma lumière, à la fois chair et sève. J'ouvre les yeux sur toi, non que ma nuit s'achève, mais le soleil paraît qui par tes traits se lève en m'éclairant le vrai de cette part de rêve. Ah oui, c'est bien joli la poésie, mais pour le moment, c'est un labyrinthe sans soleil. Vielleicht werde ich das lesen können. Vielleicht, peut-être je vais arriver à lire ça, en effet, mais c'est comme dans le solitaire de Paul Valéry. Hein. Je l'ai évoqué tout à l'heure. Titre complet, Le solitaire ou les malédictions d'univers. Texte hallucinant dont il me faut, moi ou Louis, mon alter ego, faire un enregistrement intégral. 26 minutes d'imprécations violentes, à quoi succèdent 26 minutes de magie, de féerie. La partie véhémente, on ne pourra pas faire autrement que de l'enregistrer debout, mais la partie féerique, je me demande si ce serait pas bien de tout dire dans un lit. On verra. Tiens, à propos de lit, vous n'allez pas me croire. Là, dans ce rêve, dans ce labyrinthe, sous mon oreiller, m'arrive un billet de Raymond. Je reçois un billet de Raymond Brodillier. Évidemment, c'est dans son style. Hein. Ouais, si j'imitais sa voix de clochard, ça donnerait ça. C'est un quatrain c'est son art poétique. Tu veux faire des vers, monte pas sur la table. Pense à rien qu'au concret comme font les fourmis. Pas plus de profondeur que d'incommensurable. On n'est pas dans la lune, on est dans le cambouis. Moi, je peux pas imiter sa voix, mais il y a l'alcool, il y a tout ce qu'il a vécu. Mais bon, si on réfléchit à ça, c'est pas idiot. Hein. Tu veux faire des vers, monte pas sur la table. Pense à rien qu'au concret comme font les fourmis. Pas plus de profondeur que d'incommensurable. On n'est pas dans la lune, on est dans le cambouis. Ben oui, il y a la syntaxe, la musicalité, les tropes, toute la recherche, le jeu syntaxique abstrait de l'esprit, ces choses-là. C'est du Raymond Brodillier. C'est un sacré bonhomme. Pour moi, c'est un des plus grands. Raymond Brodillier. Oui, mais Paolo minora canamus, comme dit Virgile. Baissons un peu le ton. Moi, je ne prétends pas que ma poésie, moi, Antoine Huguel, arrive à la hauteur de celle de Raymond. Moi, je suis... quand même, c'est vrai que c'est l'amour qui guide ma plume. C'est l'amour qui me conduit. Avez-vous visionné mes 8 sonnets du grand fou? Le grand fou, c'est Christophe, mon amour. Mais vous voyez, c'est d'un rustre même, Eros fait un poète, dit Ovide. Ah mais, tenez, voyez, dans ce labyrinthe où je suis, la poésie ne pourrait-elle pas être mon fil d'Ariane, et notamment les poèmes pour mon foufou? Oh oui, ben ça c'est un poème pour mon grand fou. Un poème pour mon grand fou quand il cherchait à préserver ma dignité dans certains moments délicats. Par exemple, il faisait semblant de rien. Wo bin ich denn hier? Où est-ce que je suis? Bon, je parle au Christophe. Je lui dis, il a fait semblant de rien. Mon petit poème, c'est pour lui dire que je ne suis pas dupe. Quoi? Je n'aurais, quoi donc? N'aurais Rosie qu'à peine. Rosie qu'à peine. Non, non, ne prétends pas que tu ne les as vus. Ces incarnats brûlants dont je signais ma gêne.
n'en grossit pas le fait du fait de ton refus. D'énormes gaz, grand fou, j'avais l'ampoule pleine, tout le rectum gonflé, j'en étais bien confus. Je m'efforçais en vain de prendre un air amène, mais à mon front le rouge était tout sauf diffus. Je contractai l'anus, mais je perdis ma peine. De quelques muscles forts que nous soyons pourvus, devant les gaz rectaux, la résistance est vaine. Le carnaval commence et ne s'arrête plus. J'ai donc rougi, grand fou. Je revois bien la scène, j'en revois tout, la honte, et tout effort perdu pour réfréner un peu l'immonde cantilène. Quoi? Comment ça, grand fou? Tu n'as rien entendu? Ah oui, bien sûr. Entre amoureux, on a toujours des attentions délicates. Bon là, je montre comme mon grand fou, mon Christophe, mon foufounet, fait semblant de rien quand je lui... Quand j'ai... Bon, vous avez entendu, quand j'ai fait ce que j'ai fait. Mais là, par exemple, il y a très peu de temps, vous voyez le temps qu'il fait? J'ai vu mon grand fou qui commençait à s'enrhumer, à avoir froid. Alors là aussi j'ai fait un petit poème, je vais essayer de le lire. C'est très peu lisible, très difficile à déchiffrer, mais j'essaye quand même de vous le lire. Mon foufou qui prend froid, mon foufou qui tremblote, mon foufou que je sens tout près d'éternuer. Le début d'un sanglot vient secouer ma glotte. De premiers pleurs, mon œil commence à s'embuer. Mon foufou tout fiévreux qui tressaille grelotte, et de chagrin ma gorge au bord de se nouer. Non, non, reprenons-nous, cette mine pâlotte, ce frisson ne doit point en rhume se muer. Dans mes bras, grand foufou, donnons-nous la menotte. Prenons-nous, comme dit la chanson de Charlotte, des doux feux de l'amour, rallumons le foyer, qu'au bois mort, qu'au bois sec, le bois tendre se frotte. Ramonons le conduit, désencrassons la hotte. Pour tuer le virus, sachons-nous remuer. Manchmal kann man gar nicht verstehen, was man hier macht. Un labyrinthe, je vous dis. Parfois, on ne sait vraiment plus du tout où l'on est. Plus du tout. Plus du particulier non plus. On peut espérer que la lumière se fasse. Lumière, ma lumière à la fois chair et sève. Mais non. Non, rien n'y fait. On est comme le solitaire de Paul Valéry, sa presque toute dernière œuvre. On cherche la lumière, mais on est dans le labyrinthe. So weit die braune Heide geht, je hört das alles mir.